بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على كلكلا محمد صلى الله عليه وسلم أمبني ما الإسلام نيجي شيخ أحمد سيدي no yebani ngo amaduye mena ningaseti ingla ka dinga mukadamu mano sheki kali sanoye o na ere sigiro beleme katimo ni nyoro ni la kandigila ni siga so kado na mse ka fofana kwa ere bibo lasa je ye sababu ye ngunu te sansoro jurukise ko o amena temeni walanda mununye no ye faida o ama damine awa faida jumena ama damine maliviat neula o alako ma no ye ban hadama de akoni dugu jera ikaso ikijije ikake wuli baye ka konkle bolinye ni wulila ka boy shiglaro ka konkle bolinye wode gresega ka bo adama de ma ko sebe ako kofe ma shibongo no nyama kana cheya kono nalo kana cheya kono obi gresega segi ko o kofe mami mi da ki se flache shigla kono ki se flache ko da denela atigi bi satunga fa atisa sofiu fikiri don wati mami mi boki kodo e kasomo kaso resegere atigi gresege before ako o mami no eche nabi Dominike aba farikolo joshi Dominila Domini dune ko atike ko ji aba abuloka onyoshi no tanya fa sendege mu fakata sendege wuro mami mi choko ke atigi dahiri mekuru be do aseni dugukulu che herete basga anyana mami mba chloroboni awa chlorobo shejulo kunguluni kasoro ko ke ka nyi robo atigi klobe do adahiri me bero ashiti latigama mami nabito ka shufe ka nyi sogobe ani ka soni faratike shufe atigi shikateli katige ayerema saya jona kateli ka chotigika o mami nabito ka tege ko bo karaw ababulo ke ne umine ko bo karaw atigi ten nanfulu marahabada ode kateli ka hanama diso o mogomi ikera cheye wali ikera musuye kana doki joy shiso chemo ko misigero bambi bulu herati bati wotigi kaso o mami ni kera che wali kera musuye ede kera che wali kera musuye ibi sigi gabugu kono ka Dominike futne drone ne be doye ka duingo no herati doika gabugu kono Domini abe futne se mamo ati herela sima mami mba sigi ka senge ne genge dugu koloro ni kera che afurumuso shubedu wali ma bidde munu wolo lubi keti musomi ma singe ni magenge dugukolo la abo chuko kile la fana amuso filiato de kacha o chemi na bike digeni ndeka se dugumo fiew ase beke barabani de ka date poto dugukolo mo uba fo moko dugube no kera cheo chela obe muso mi se judo o muso kunzigi tije wa muso na se kerate abo chuko kile fana la Otumasa amez anta shi jumema arama denya tnew ma kana sugune ke jila jimi muy woyo wali jimi ndi woyo abe futness adama dema wala geni no e gelengele jenu nye kana bana ko takala ni kulo dimi gele yi sora la foki sati frake oye kelenye ma ini furmuso mita duguta la shini wali maseliba shu selim denishu wali nyaje ba do shini ye itenga ka bo furmuso
ni den sɔrɔ la kɔnɔ a ti kɛ maa ɲɛnama ye fiyewu n'a ma kɛ bolokɛ ni wɔɔrɔ ye a bɛ kɛ sengɛ ni wɔɔrɔ ye o tumɛna sa maa ni furumuso aw kana jɛ finikolon kelen la farida sira kan ni den ɲɛnatigɛra a bɛ bila aw bɛɛ la n'a ye fa dɔgɔya a bɛ ba dɔgɔya maalefinw man ka ka ca tuma min dugu kɔnɔ i tɛgɛ ka bɔ furumuso ma ni den sɔrɔla a kama n'a ma kɛ bobo ye a bɛ kɛ tulo geren ye du cɛmancɛ la aw bɛ buguda la o aw baw ka so o i tɛgɛ ka bɔ furumuso ma ni fɛn sɔrɔla a kɔnɔ a den bɛ kɛ jatɔ ye a b'i jɔ jama cɛrɔ k'a ta fɔ parakata a bɛ se ka hal'a cɛrɔ fini foni jama cɛrɔ nin ka teli ka den sɔrɔ maanifɛnw man ka ka ca waati min i tɛgɛ ka bɔ furumuso ni den sɔrɔla a kɔnɔ a bɛ kɛ tulo geren de ye tuma nin kɛra tuma min na sa alakira muhamadu alayhi wa salam a ye nin fɔ a ko silamɛw a y'a denw nege kɛlɛ kunbɛ cogo la a y'a denw nege yɛlɛnkafɛn yɛlɛ cogo la a y'a denw nege jirɔ nɔɔni cogoya la nin bɛɛ ye laada dɔw ye Alahu Taala ka diinɛ kɔnɔ nin bɛɛ ye laadaw ye Alahu Taala ka diinɛ kɔnɔ kira muhamadu ka diinɛ ye nin bɛɛ ye laada ye o kɔnɔ n'an bɔra o la sa fɛn jumɛnw ye maalefinya tinɛw ye o kɔfɛ a ko maa n'i ye furu kɛ tuma min n'i ye furu kɛ furumuso i b'i janto jantoli la muso min n'a b'a k'a siɲɛnɛ a bɛ fɔ o den ma ko sayidigɛ filɛ o kɔni o bɛ cɛ suli o kan siɲɛnɛ fasɔn fila don wa cɛ min yɛrɛ b'a k'a siɲɛnɛ o b'o cogo kelen la a bɛ fɔ o den ma ko sayidigɛ filɛ sayidigɛ filɛ ye jumɛn ye kan siɲɛnɛ ye fasɔn fila ye a dɔw bɛ su fɔlɔ don ka filanan don sabanan a n'o bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'an danga ka bɔ a ma muso fasɔn dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko su datugu kongolo n'i y'a ye i b'a fɔ ko kɛrɛda fila bi k'a la i b'a fɔ pisoloni o tuma na sen nɛgɛdonyɔrɔnin bɛ misɛnya ka sɔrɔ k'a dɔndɔlɔni yankumaya o bɛ su don dɛ o ye su datugu kongolo ye muso bunjima o cɛ bɛ nagasi ka to so kɔnɔ quartier bɛ wele o tɔgɔ la cɛ tɔgɔ tɛ fɔ bilen a b'o cogo la ala m'an danga ka bɔ a ma tile bato muso ye muso jumɛn ye muso min n'a tenkolo b'i ja sankolo rɔ a taamatɔ i b'a kankolo nɔfile bɛɛ ye mais i b'a tenkolo jalen sankolo la n'a ye misɔrɔ siri fo bi kɛ komi o ka tɔnɔ a nɔfɛ mais a tɛ bi fiyewu a bɛ fɔ o den ma ko tile bato muso o tɛ kaba cɛma du kɔnɔ fiyewu n'o sigira du o du kɔnɔ o bɛ du mara fitinɛ de bɛ yen ala k'an danga ka bɔ a ma muso kɔnɔma kana minɛ dabiri k'i sigi a kan f'i ka fɛn dɔ bila minɛ in ɲɛkɔrɔ ni den sɔrɔla a bɛ den faku den bɛ kɛ maaba ye ten k'a faku ten a tɔ la ko barika foyi tɛ yala o de ka teli ka den sɔrɔ muso bolo muso kɔnɔma ni ɲinɛw ye tigɛ sonya ka don n'a ye minɛnw ɲɛkɔrɔ dagakolo furankɛrɛ wali liw kɔfɛ muso kɔnɔma n'o tigɛw bɔra ye yɔrɔ bali ye ka n'o wɔrɔ k'o ɲimi ni o den o ɲimina muso kɔnɔma ka ban den bi kɛ denjugu de ye a b'a dogo hali a yɛrɛ la b'a dogo a badenw na a b'a kɛ min ye a tɛ k'o fiyewu o de kan ka bange den la ni muso kɔnɔma y'o kɛ ntoto sogo muso kɔnɔma kana o dun n'i ye ntoto sogo dun den bi kɛ so ye fura t'o la fo k'a sa kaana sogo muso kɔnɔma kana o dun n'i ye kaana sogo dun o den bi kɛ maa ye n'a fɔ cu a b'a fɔ ca maa si se t'o rɔ fiyewu nɛn fila b'o da a b'o cogo kelen la o tuma bama muso kɔnɔma kana bama sogo dun n'i ye bama sogo dun a den bi kɛ maa ye n'a ye fɛn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a minɛ k'a dɔn a tɛ kɛ silamɛ ye fo k'a sa sabu nɛn tɛ bama da ala ye bama da nɛn t'o da o tuma na muso kɔnɔma kana ji bɔ firi fɛ tile bilelen k'i bɛ t'i ko n'i taara i walaka tuma min jinɛ dɔw de b'i kungo kɔnɔ o b'an senkɔrɔ a bɛ fɔ o ma ko nangeleni kirikiri masa de bɛ sɔrɔ o fɛ olu ka den de bɛ bi u bolo k'a ɲɛjɛ bɔ muso kɔnɔma kɔtɔ n'u taara den yanga o ji kɔrɔ ni koliji surul'o kan o tuma den ka bana o tuma u ka den ka bana bɛ kɛnɛya bana in bɛ yɛlɛma muso kɔnɔma kɔnɔ den fɛ ni den mangera a bɛ kɛ daji bɔ ye a ɲɛjɛ bɛ bɔ
ado be samfla ka ala de tesi akande se atulo sa ka ko katse kulo koro anyeje bibo daji be shuruti asew mi ja o opmana o de kateri ka de soro ani kirikiri masha bibo ka bi opmana ni men njugula so kono makanga ki taga ka boni memo ako kofe na mora esa amina shugonga do de tugola mani shugora surukula ko suruku ye wali suruku be ki ge oye gresege ngai ba gresege saraka de ni ma saraka abe sumaya wala abe kla iba saraka di jume ibi tafe usa fini ise fini haga minyi ibi balima muso ulaje ibi ta du mo ku ka dugo ki sabu suruku kunye maaye suruku kunya adama de folo yani halaki kana kutubi ala kali chugumi suruku kuma balima muso furu abobo furu wer mene ko du na ye min che ka wari bana bito min ola ko furu che were ma ko du ala nana ni halaki e ka suruku halaki che ni muso te suruku ro suruku de a che be de wolo chugumi muso bi de wolo te ala ye suruku ken jugula oni shugora samala kebe sama kola wali ma sama ubi ko ini setigi dobi na karinyo ana a here kunga onga iba saraka ni ya saraka setigi mi bomo ibi fini de sa itene muso ani suruku ka saraka beka su itene muso de oye oni baninjenu ibo saraka dolu maku ka dogo kiye wallahi ni setigi dobi jabi donita foka sa dar opmana sama kunye chei onga jene yakela kulo akuma balima muso jene ya atene muso te toyi baninjenu ti toyi ala ye sama halaki ka jene yakela yalama dabolo la ibi dumini kafe foka si salamu foka si sadomo jewli domo sama kera ni jugula sama de kera ni jugula sama kunye chede opmana surani kwama go kunye nyojurai go kunye asterdi surani kwama kunye awa gonga baradini dongo do na peselike abe dotike go ka awa sumala go kunye patroi aye gonga sumantige faka go digitike ka gonye blilin tuti go digitike ra go ya danga ala ye halaki ke surani prokutora ka be aka mure kono duno kolila dala ala yo kanye o atmen njogo indela awa sa ale de kuye jizoe abi yele moka yirula ka moka ngunu fie ko diu sonya ka to fere ala ya yala maka ka difia juru e do na toro chogola opma ningera njogola sa ala subhanahu wa ta'ala fe ala ye masami nye atikeye kula ni shugora kolongorola ki kumena bi kolongoro kono jenyongoro do kumila wo jenyongoro yiye here kono minge eno kumi baroke obeka debel de tige kamo ki jamba o saraka e jumenyi ibe tama o yorobe so sanve yiri mi bi mi vale la so dawulu la bito nyini ibi konoe ni o kuru nani nyini ki kona e clara pew wa wi yero bi bi adiga kono e bi yelo hakla ki ba kono no basre be sanve wiro bi bi akono opmani shugora kolongoro la kolongura la sa kolongura la shugo we jamba mun digari kamo iye ba ofe ba fe ki chiro opmani ba fe ka bola kano ke feberede bi mi be kolongoro kangola fo yiri do bi fale kolokono kabo opmani bito yiri do tige kolokono ko samata kabo kolo dawuloro kato to bi ki kunai ayra tigu be diga dige kono eti chofio ni shugora ko monduru kura do ni bolola ibi saraka bo no te ni fama obi na karinyo na wati ni shugora kamula we fama kungo idala kamikulu chama ini fama obi na karinyo na kuma chama e kami mwenye kusebe okuro oni shugora sala ka fo sado we safima undo ni mi jando kuma na ni musobi bolo abina de soro wali ma ni mi koloshi bina malo bina de do soro kenama musobo chogola ni shugora saula we de ni shugora manogo tabi ko flafo akma dola na kara kalojero we de mena kara dibiro dron siri de bila we garasega sirle ni shugora mamina ka fa ede pni sumana kunu kono dugukolo sanve kunu be ka boli dugukolo jeka fo puser be chako ikume boli vende kono we boli vende jocho ibe tama ise na siga shitu ni shugora jila ka fe de fle jiba kono nonla ebe jide la ni fi be ni ka to jiro odo ye fenye heredu ga here chama mena bi yele mo ka ti abi uyo ka boti ita soro fiu
ji kundala jay nyama se ji dana o hera do bina dote ka boy to soro de atacho ibolo fiu abeke karsa ngumbe kuro di ka soro fenti da o bo chugula saraka bi boni fewnye ibeto saraka bo jimi basigira ibi cho jimi no ka danye fanya inva danfle ibo saraka bo nono kena nuna ko jisugura o jino moro mele ka bakeu o gara sega o be basigibu kuma na ni shugura ka fo ene na shugo kuma mina me kolila nyegena koko nyega ngoko bina ibe ko dola o shutara bande ikapeu ibi yere koloshi sare no te bina malu ni shugura ko du jole ka koko serla te biru aw sigilete mo nyebala o we dutigi sayaye ni muso shugura ka ale ku ganana kolokoto ni mi koloshi ni furuke be blanyo na fi furu bina sa walima abe chese afo ni muso shugura ka fo ale be ka ku digi bi koloshi no te ni chebla blanyo na fo sota bi bwa kuma ni muso shugura ko jabi dara ale sena na ya sore ma furu ibina furu soro me na sore furu le no ibina de soro ni muso shugura ka ale jama tomo walima jama kulu ibina dembar kama wulo ni muso shugura dolo la ibina masake bange ni muso shugura kalo la ibina masake bange ni shugura otogola ni muso shugura ka fonke kaloyi oye ala kiraye ni shugura klela oye kiraye ni shugura sangolo la oye kiraye ni shugura kulula oye kiraye ni shugura mbamuru la oye kiraye ni shugura kaburu korola oye kiraye kaburu kura koni sabu udi kele do kafiru ye mbamuru gashi ala kira nyila fa nyi karla udi kulu krefe akodo akwa mama mana shugo mbamuru la ningo fe yene kiraye ni shugura nyi kerle la ye kiraye ni ye mbamuru yi nyela ye kiraye sabu kafiru tenedu ni ye kulu yi nyela fana ye kiraye ye udi kulu ye sa o kaburu ye jume kele kera udi kele do mani wa mani ibe taraba mi ngono no ye dige be mi kaburu kona do kira ko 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 fe ni shugura kaburu la opa ka fo kaburu kura flen ye kana shiga ula opuma o yikele ka kira fana ye kira be ye ni ye chogo bela dolo ye ala kira bonfe fenye kaburu kura ye ala kira bonfe fenye kuluba ye kira bonfe fenye korotadu kalo ye kira bonfe fenye korotadu kaba kolo bo chogo la ni shugura ye fengo fena akacharo ala fe ini kira bina nyoanye aywa salameke ni shugura kibe selila ini ma do jera ko dola aw bena beamo wallahi habibe kelima ni shura ko misiri jora o yaw ka nyeta gai aw bina nyeta ga soro dina la bi nyeta ga soro ben fana la ni nyogonje ni shura ke ka so jora jamaro o tigi e jama denye e bena jama mara siga shitola ni shura ke ka so jora sirabaka ibena tama doke abeke tama jala e sigiro kerendi soro ila ni shura fachola ibena grasiga telima do soro ni ya saraka obi saraka ni jimenye ibo saraka ni farla fini dode kato di mamo ibo saraka ni farla fini ko di mamo ni sugora fachola o grasiga bakile ibe usoro abo chogola dere shugo ben chogola ambale maslame o chora tamala shusina ka koila dibi dorila o dawbe na kera kaloje wati ishugara la mami kaloje le makulo o kuma na we grasiga siride na li mosa do ibara oye one shugora ka foko kondineri pmena binga wali ma femba do pmena binga ntalo la ka boy do kunyi bara de ki datu dugu koloro oyo siritigale oye siritige pew ibe ala na ka kira tando aramade mayinde ni mebe ala ka kula ambali ma al-islamu shugo ben nchogola muso teredo